En as sin go fórstanach cynnych ag féir a rucaigh sa thucaigh an Canada. Agus is tí imich bliana a chuir seachad a furach an nalapa, ha gachi inis an néadína tua. Ian mac a féirsin. Fáilteart, Ian, go speak Gaelic. That's a joy. Heis go bhfuil céal bhacha trí dúchanan fad a bhfuil Gaelic ar a bríon, a ní sé gin bic sin. Wel, maar hoort aan mij vragen naar Belverste. Zij gaiers nach een hit, gehari het boher na wal, zij draad na wiel, van de dinge brin gelige. Ges van mij koper ik al hij earlier zijn zich bliene, tunne gelige. Get je maar hij zegt van mij zijn je skier zijn zich bliene, van de Gaelic, mijn goerstorn jullie. Agus aan Canada, ben je me waar delen in de Franse. Agus een daadje, haast gemaakt geelig, en een middag dooi. Agus ruca misje, so misje muir a frédi och na bhaanta géil in dachuts Canadianich agus dúne hanig as a gel dúich as na fichetin agus a reine dachi a frédi agus grositulig me goerstorner me was soes. Agus dí se coir seach me as a do hocaigh tú? Hoca misje an een naaldje en aan me gemaakt praatje as een naaldje se aaldje karin we gemaakt bach gewoon genaam kennen toe Edmonton so balla in de frédi kaiers nach gemaakt de look oprug. Agus gyma imachan ac gyma imachlterals fa dŵfys dwi'n iawn as Lebanon, fa dwi'n iawn ac yr Ukrainianish, ac yr Urdu. So mor shit, fa mysyn gani ferch y gre i rwt y benater i'ch byrig af iawn, lysad, gyro gaelig as y jawlach ac yn i gyro bloen, lysad, fa bicyn i'ch mas ma fahers, agus fa ma hennerin, g-siachge, sgahari ma hennera in y ffrws fa sy'n ffilint acharot bewn ar y misio. So mor shit, yn doi, fa mysio, sa te fa soes aan een naadje voor Rokanen nak in je van mijn joligheid agus ik een naam de napelen nak in je Rokanen en Jeffrey Jackson. Ik is jichal sjoelbach ma sa wou eentje. Wat mij sjoelig als naar wat mijn jekers sa naar de ganin ze de gamis tegen nolhai rami frangers. Is waar eigenlijk akkomse aan de gemeente na de och Harom de doelwes kan studie jenu gaan wat je bij jou ons waar meer wie kopen misne botox misne kajachen waar meer jenu upper trussi ne mis waar visakken waar meer zijn al hij waar meer jenu je gron karamaan rutken nach glachkug versad wat kus wie alle pich met de bij misje wat kus wie jenu smorshit je rij meer giet gemakam terrene frangers agus maar ha kanen ik zeg het hele koper ha gaan in de biege gaan in elle. So wat mij je nog goede zien in Frangers, ach noorsen kan dat je er herken, weg het zo lekker ze land eigenlijk. Agus je hukars ma gloas at galapa. Je nog grof zeggen, wat mij checkes klas eiche aan een Edmonton, agus wat goede je zich glas brengen in zomerostek, wat meer wie aan trouwens een neigeten, so noorsen kan meer een neigeten. Waar mijn hitjerscholen, aardscholen, terwijl in de Frangers. Agus kom in Rome, grom met al gezegd bliene, als je in skiën, nach grom met al je een kusje kanotrie, maar die China heimbel. Waar eigenlijk ik ze ook van mijn giri, agus gebigne skillen en lakken ze. Zo gaan we stay noord en nog allesje land me aan een neikje keet fiket ze schie diek, neukje ze schie. Agus wat je dacht ze meer willen van, waar meer me goed eigenlijk, agus ze bliene liggen van. Wel, you've seen got an barach capita híanamh mina sin is at irst ar a bhrógam dhéanach taflit go mór. Ha chománis fáilte dáis a chur id Ian mac a bhéirsin, agus Ian sé cuireach cin cúspid a frógram seo, hausa go trí crit chláintin i réidir an Gales dú brín iad an túigeigh san iad bhíanach, agus scíd a arsin iad a bhfuil cuireach cin cin ula, a ní sibh gain bicin an túigeigh sin. Wel, tjedig, wat mij die, wat uur komt zo die, was ik jaar niet kan tegelen. Naar de heimische hokel en Edmonton, wat maar hoort me wat doen je, wat je er heen mag Lebanon, ken je just Lebanon ik ga maar hockey hier wat dag geheen, als een schachketen. Ik is maar shit je schachkero in een gaat je komt als een aardschool van een juwach, ik is vertellen van een wusselmach, als Lebanon. We met je gar niet brein met je Gräuchen als in ihr wenig. Geht da wahrscheinlich auch. Agus Norschen haben wir erst, agus wenn wir legen du, was mir, wenn wir noch ein bisschen Schule als nicht durch und shit, agus haben wir fertig war skahari da okay da so dit genacht maar het had Harrison Ford als een film Animal shit voor de wel als een jefit agus shit nie wij ganadabach als een deel maar een big shierig waar go soerig aan in de dag thuis kan mis gani ik die bekken waar ik solische goed en bekken waar ik terug brennige je met jeun doen en sin. Agus dé na dúil an haun a bhí fiachúne an túiche sin a bhíach te réine.
Well, Joe chéist I dá fé mit bhí go choach fé mit chu mé féine hoscin dá thuh agus sé ruúta gan nach cho counspeach ná Caters na Israeli agus na Palestininí. Ha me an gáí fiocha bhí léige dúas de rutan an Jifferchanin, gus sem féimí me go big sealaíon Jifrite ar a grách. Agus an nósin ha mé go dhéanú ar a radio ha mí fiochan na gona grách a bhí choramach, a bhí ach gunna bhí me go big a gadan leinichen na ha gan churamach leis an Jifferíoltas, na mé gáí géirí cadan a bhí dal go muine na dúchanin agus a bhí Cater se mar hat a ferrachuch, Frisát cumar a ha duine ahaisteach a tin be ans na suochaí an áide a seo. A bharach gyda fi y bryd i'r radio myna sgiolfach yn sin, hawn at sgrifiche, cwdiach. Cwrna cwsbyryn a hatarin i'w gw? Gamanin. Stácha eilirach, stácha imirich, stácha bhí sifte gan ús ná a Jiffergúchanin, skahari as a bharstag acham sa hami Cater, tich mar a hami hín, hami na Canadianach na Magéil, Canadianach a furach as a jaun dúig Frisát agus bha mi go ma forsta go mi jáda sed na tríátegan as a bhil sinne an Dylan Ski nach Mulle agus Ile. So na goráichan sinna dolas téis nóis na mi Cater dúine tíine machas na dúchan in bach gan nise, mar a bheit na gé lecinne dal an núl, na dúine go ma bach go gam na fuútichen. So na kistin a sitte to go lúiganum agus tíach Jiffer rutan a huv a dúgal sa bheisiúleg beo. Agus eisge fel y getar hengcha cwdiach ros gan yn differ canin. Cwdi sy'n golwch? Haíintach ha raimi sciolach trip agus cha sitte chu an cló le Albert Camus sciolach a ché dhéanú na Frangas agus chuimi siad go galig díadach go galig gunna bhí dul tríon na béle, gunna bhí dul fasci a bhéle. An an dóibh bheit go mas úrsni ar sailú bheit mi gopur ar a rangas rúsna mis mé go cumar a chanin sa siad an galig ag nún náam as nún dói ag iad a bhíh fricirach ceast imimechaí agus bheit na basa gunna bhí dul tríhéle. Bhí bhí Cater hengachuch etar an dachan ha seo. Nes sé céiste vis me cwr ar a hwla duine a tólorn ar spík galig. A bhfuil fach gan apers yn galig an ystalit agus cyrson? Gahari sé ha un tséan agus sé na hígan láhí cóirle. Agus a cynnig am na fyrach an tarsgevik gilespectálach agus dunne go ma einimel teacherscoleg géil dydach gaste erachgal agus chanige sit an gáin na bhíh triplet ag na bhíh rútganna get a bhuair agus tú fa úl a chanige ach well na hígan láhí cóirle agus mé ferracha go na míltin de bhlíanachin de glíscis a stéis an appersta sin. Agus apers a gútar a chleach go goláithio, cwdiach? Tikus sa bí, triplet sa bí, no ruta gan úlach áirsa, no druga ha ruta tokul ceann agus tú gael drug mór mi ein fan na heiche, tiach fan gus a batin agus hí cóirle. Wel tafel gymwr i ein apar tlach gahan y fi gori grwt agus y fi cloin sin agus a gywnsach ag mynd y prosiect yn ule as fel yn sas.